Tabo hingke mulai batai mosting khlaina bagoi rugui tongo onek bosor wngkha mulai batai masaya yangkhai bo thalik mukhung batai kotoma naidi thalik mukhung batai tormanse thalik mukhung batai hingke markhin thokjago mosting hingke thokjago tamar kheno hingke o jaga to mosting rok asuk chai meya ma hingke bagoi amondro rok masa o bisi amondro khe chasukano hingke thalik mukhung batai amondro chasukano hingke omo hingke mosting rok khlaisana hinai uansukgui tongkha hingke norok tini ni blog no sak paithak jora nai tongdi hingke tabo hingke miya horni mui kwchang mo thungui tongo iko mangso mui ang logini miya furu paitu mani hingke bono tabo mo thungui tongo hingke yangkhai bo awan swnamna bagui moida sapigui tongo kaham khe no alu bai khe parotha swnamna phangbo swnamui charina phanghe waisa phano bo masaya kho nolai nukha swnamani rok hingke masaya khota hingke tini no chai nai sinai thuta thok yangkhai ni cherai nai bini bao bai hingra wngui tongo bini ukologo tongaine tabo khe alu rugui tongo alu bai go moida khe parotha swnamna bagui alu rugui tongo alu rugui tongo monkha hingke swnamnai hingke iko ulunko moida hingke duli tongkha haike edige dekho ejak nai khala makhang ri kanai garam bari jat huro bulle kune baba takhadi takhli alu paratha paratha dena paratha yetel Apo मेरा पति देव का मुख देखो फेस दिखाओ थोड़ा इधर देखो तैयार बुद्धि मारो कथि रमाया बजो अकय तब खै आं बनो साइनाय ने बाहायजात थक थगिया साइनाय गाना दा तब हंगे थगिया बके मासाया तब बस मासाना आंथनाय ओके दुखना वैनाय नग थांनि तंगो बासिमो दुरना फैमानि गनाय दि बागान तो बागान बेसे दिसि नंबर Sindak lama orang aja. Oh, bagan yang mau bagan. Sama bagan tuh sayang. Tabo kiani besai tok senamai tongo tok makokorosi amo tamjani himi mayang tong hangke amne rukleng je do himi mayang tong ka top thumni bagai da tamjani ba abagane mara thaka hangke oboto tok bua tok ma buri ble balo khansereng chale sokara gebono kokiari winai koi phulri winai songnai koi phulri khangke noromo hine koi phulri songnai hine tabo koi phul thaini khakune senamai tongo tabo khe moi boksai rikha tok bahan moi boksai rikha tei serai bago hingke rugui rikha boksai rikha bini bo hingke bono khola pharmani se bokhorong nai ri norjage kho ani je bokhorogo ri sorai nai samung tangmani tokhon norjaya ko pogoi nai tabo hingke kisa mokhang rok sugana mokhang rok subai nai hingke ma hingke bo kokia swnamai tongo koiphor swnamai tongo uloi ri nai tabono ata mokhang rok sui phaigana thaini swnamka chikon sarok hingke ba swnamai rekhata mui hingke ragodo tongma buri bole abagane kokiari wine songnai ta garu rok mo haiki songo hingke bai waisa puro haiki songoi sari jak chungno bokhai sakai songoi sari hingke jingke tini thok bai ke songoi sasinai da nuda norom naigana kokiari khe iko serai ni mui rukmani rugui tongo
buti kebang ke rui nei rugui tongo tok buriba norom na bagui hingke yang kha kokia senambai kha koifol senambai kha gebono tabuk ang mui karayo khijone rinai tabuk ke iko o jaga ri sina yathi ke kolo kolo khiri mani kang ama ke yathi to yathi thok jago to baksa ke selengbe chai meya angke thok jago to yathi ro gabagan to yathi ama ke kolo kolo khiri ribo tabu ke mix ke koleri gana kisa kokia bai mangso no bolini koleri gana kaham ke no thok rok nanga thangta mosla ro koifolo gabagan koli dong tabu ke ani mui buti rikha buti ko bungma ke rikha nai di mangso krak gutong khong ke ba bonorom na bagai buti ko bangma ke rikha ke bonang tabo kutugri ton ganai